Hadi gelin kaptan. Parti hala devam ediyor. Siz de dansa katılın. Bay Simi, aptal bir kukla gibi etrafta dans etmeye hiç niyetim yok. Şimdi beni dürtüklemekten vazgeçin. Oh, ay. Kurtar beni Bay Simi. Fırtına bulutları! Rüzgar coştuysa açık denizde ve de dalgalar azmışsa, güvertede kalmışsan uzunca yerinde duramazsın. Açık deniz coş hiç durma, gemide dolaşmak kolay. Bu bir çocuk oyuncağıdır, gemide dolaşmak çok kolay. Kolaydır.